Te reo mai oha o te kanaka Māori ki te kiingi Māori. Airenga mai ki te whakakanohi i te mana Māori motuhake. Ko tai motuhake mai a Kiingi Tūheitia i raro i te tāwharautanga o tōna mana, o tōna iwi Māori. Ki te kōkiri atu i te kaupapa o tēnei mea te mana Māori motuhake. He huinga ariki ka tū ki konei ki Hawaiian, ko tā Kiingi Tūheitia, kawea mai te mana motuhake. Hei wānanga mā ngā ariki o te moana nui ākiwa. Ko ia tēnei ko te whakataurangatira a ngā whanaunga ki Te Hikuroa o Te Kiingitanga me te kapahaka o te whānau wāpanui. Tā Kiingi Tūheitia, ko te mana motuhake o ngā ariki katoa te mana nui ākiwa. He hia nōna ki te whakatū he huinga ariki, ka tū ia te tau. Ka mutu ko tā Kiingi Tūheitia ka tuku i te pōwhiri ki ngā ariki katoa kia tau mai ki Aotearoa hei te rāta. Koia te tūmanako, a tōna wā ka tino toka te mana motuhake o ngā ariki i roto i a rātou ake whenua. We have a great few days or a couple of weeks ahead of us. I tau mai te hia mana o Festpac ki te whakanuia i te tainga mai a Kiingi Tūheitia me te Kiingitanga. Feels like family coming home. It's really important for us that not only ali'i from Aotearoa, but from across the region will be in Hawaii as part of Festpac to discuss all the pressing issues for us as Pacific peoples, whether that be our political independence, whether that be climate, whether that be the perpetuation of culture. Festpac is the catalyst that brings us all together to have those really important conversations. First song was the hymn of Aotearoa. We wanted to greet them with something that's from them. And then we took a tour to a couple of different islands. The first one was on Kauai in the Hanalei Valley. Beautiful Hanalei. He haerenga motuhake tēnei mō Kiingi Tūheitia. I nā hoki ko tētahi o ngā kaupapa matua, ko te whakakōtahi ai i ngā ariki o te moana nui ākiwa. Tuatahi ake, kua tau mai te kiingi me e tehi o ana te kaumārua ki te whakakanohi i te kaupapa o te mana motuhake. Hara mai anō hoki e tehi no hene moana heilau mo te whakaputanga moana, ko te kiingi te waitohu i roto i te marama kuhi pākenei ki runga o Rarotonga. Ka mutu kei konei te whānau apanui me ngā mātanga o te ahurei Māori o te wā kāinga ki te whakawhānui ake i tō tātou ahurei ki te ao katoa. Hei te winerei, te tuarima o hune katau a Kiingi Tūheitia me te Kiingitanga ki ngā whakanuia o te waka. Kira Williams, atu i Hawaii, ma Aukaha. Ko te reo, te take.